Dzień dobry, nazywam się Goro Krzysztof Kimura, pracuję na Uniwersytecie Sofia w Tokio, który został założony przez jezuitów w 1903 roku. Jestem socjolingwistą i interesuję się możliwością zachowania i rewitalizacji języków mniejszościowych i regionalnych. Niestety nie jestem fachowcem języka kaszubskiego, ani mówię dobrze po polsku. Bardzo przepraszam, że będzie bardzo ciężko rozumieć, ale rozwój języka kaszubskiego z tak zwanej gwary do języka regionalnego jest dla mnie bardzo ciekawy. Dzisiaj chodzi o znaczeniu językowej domeny religii dla rozwoju języków regionalnych. Na przykładzie kaszubskiego i też serbo-łużyckiego i regionalnego języka północnej Japonii. Jaką rolę odgrywa religia dla zachowania języków w sytuacji mniejszościowej, pomimo istotnej roli, jaką religia ma dla różnych społeczności językowych, jej znaczenie nie zostało dostatecznie podkreślone, jak stwierdzają pan Ripande i inni. W tym wykładzie chciałbym najpierw zastanowić się nad rolą religii wśród Kaszubów w porównaniu do sytuacji Serbo-Łużycian. Następnie spróbuję podsumować sens posługiwania się językiem kaszubskim w sferze religijnej. Na końcu chciałbym pokazać, że w Japonii istnieją, podobnie do tych podejmowanych przez Kaszubów, próby podniesienia prestiżu języka poprzez domeny religii. To porównania pokażą, że warto podejmować wymianę kaszubskich doświadczeń z innymi językami regionalnymi lub mniejszościowymi w Europie i poza nim. 2. Religia jako domena języka kaszubskiego i serbo-łużyckiego. Język kaszubski oraz górnołużycki, dalej serbo-łużycki, w katolickich częściach Łużyc na wschodzie Niemiec są jak najbardziej przedestynowane do porównań w odniesieniu do roli religii. W obu wypadkach mamy do czynienia z zachodniosłowiańskimi grupami etnicznymi o katolickim charakterze, u których język i religia często określane są jako centralne wartości. Z racji istotnej roli życia religijnego dla użytkowników tych języków można przyjąć, że związek religii z tożsamością etniczną ma kluczową rolę dla zachowania języka. W relacji pomiędzy językiem i religią istnieją tutaj jednak znaczne różnice. W niniejszym wykładzie zamierzam w odniesieniu do religii jako domeny językowej poddać porównawczemu oglądowi stan tej domeny językowej w ujęciu socjolingwistycznym. Domenę językową rozumie się w socjolingwistyce jako konstrukcję socjokulturową wywodzącą się z relacji pomiędzy uzusem językowym z jednej strony, a uczestnikami, tematami i przestrzenią komunikacji z drugiej. Cytat jest w angielskim oryginału. Religia jako domena językowa obejmuje zatem całą praktykę językową danej społeczności językowej związaną z tematyką lub przestrzenią religijną. Skoro kaszubski i serbo-łużycki porównuje się w domenie religijnej, można stwierdzić, że w obu językach nastąpiły istotne działania i osiągnięcia, które tutaj przedstawię w ogólnych zarysach. Bardziej szczegółowe informacje można znaleźć w moim artykule w Akta Kaszubiana. Jeśli chodzi o relację pomiędzy etnicznością i religią, w obu wypadkach mamy do czynienia nie ze statycznym czy skostniałym zjawiskiem, które się jedynie podtrzymuje, ale obserwować można procesy, które doprowadziły do nowych form tej relacji. W odniesieniu do rozwoju tej domeny językowej w kaszubskim można powiedzieć, że język kaszubski został w ten sposób transmitowany z codziennego życia domowego, lokalnego i zyskał publiczną obecność. W opracowaniach dotyczących statusu kaszubskiego wskazuje się na Kościół jako ważny obszar społeczny. W strategii ochrony i rozwoju języka i kultury kaszubskiej Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego z roku 2006 jest napisane, że
Obecność języka kaszubskiego w Kościele ma ogromne znaczenie dla jego rozwoju i przyszłości. Ale obserwatorom wydaje się paradoksalnie, że msze kaszubskie odbywają się częściej w miastach niż na wsiach, gdzie język kaszubski jest bardziej powszechny. Wśród Serbożycian język używany w Kościele stanowi wręcz największy łużycki obszar językowy. Cotygodniowe serbożyckie msze są de facto jedynymi wydarzeniami publicznymi, w których język ten jest regularnie używany. Jak widać w tabeli, w każdej parafii w regionie łużyckim co tydzień odbywają się msze w języku serbożyckim. Znaczna jest różnica w zakorzenieniu każdego z języków w religijnej codzienności. Jak wykazały niektóre badania, obecność kaszubszczyzny jest marginalna w prywatnym życiu religijnym. Według badań Woźniakiewicza bardzo mało ludzi modli się po kaszubsku. Pojawiają się również relacje o tym, że nie tylko wokół mieszkańców Kaszub, ale także działacze ruchu kaszubskiego nie znają po kaszubsku Ojcze Nasz. Tymczasem dla serbożyckich katolików ich język jest też częścią prywatnego życia religijnego. Modlitwa pańska i inne modlitwy w języku łużyckim są dla nich rzeczą oczywistą. Jak silnie sfera religijna jest związana z językiem, pokazuje poniższy epizod z moich badań terenowych. Podczas pielgrzymowania w serbożyckiej parafii, które było celebrowane przez niemieckojęzycznego biskupa, ten poprosił łużyckiego pielgrzymowanego, który wypowiedział wybrany werset biblijny w języku łużyckim. Czy możesz mi to powiedzieć także po niemiecku? Na to chłopiec odpowiedział po niemiecku: nie, nie mogę. Oczywiście chłopiec nie odmówił udzielenia informacji biskupowi, tylko nie był w stanie od razu podać cytatu po niemiecku, ponieważ przyswoił go sobie po łużycku. Rozbieżność dotycząca zakorzenienia każdego z omawianych języków religijnej codzienności ujawnia się wyraźnie w odmiennych opiniach i ocenach na temat wprowadzenia języka etnicznego do liturgii. W przypadku kaszubskiego wydarzenie to, mające miejsce w latach 80. zeszłego stulecia, określono jako zaskakujące osiągnięcie, surprising achievement, albo nawet jako zjawisko rewolucyjne. Natomiast u Serbożycian opinia taka pojawia się w kontekście wprowadzenia języka etnicznego w ogólności po Soborze Watykańskim II, nie zaś w odniesieniu do serbożyckiego, który stał się językiem liturgii w tym samym czasie co niemiecki. Łużyckie było obecne w kościele już przed Soborem. Głoszono w nim kazania i śpiewano. Użycie języka łużyckiego było tak naturalne, że jego wprowadzenie do liturgii zostało ocenione przez duchownego serbożyckiego jako wcale nie tak rewolucyjne. W ówczesnych artykułach na ten temat fakt, iż łużycki jest obecnie jednym z języków liturgicznych, jest przedstawiany jako radosny, ale nie tak zaskakujący. Różnice w reakcjach na wprowadzenie obu języków etnicznych do liturgii tłumaczy także to, że w kaszubskim różne wersje przekładu Biblii przyczyniały się do rozwoju religijnego języka literackiego, podczas gdy w serbożyckim nowe tłumaczenie mogło się odwoływać do istniejącego już języka pisanego. Dla niejednakowej pozycji języka w domenie religii symboliczna stała się odmienna rola, jaką papież Jan Paweł II odegrał wobec każdego z języków. Uwaga, jaką poświęcił Kaszubom z okazji wizyty na Kaszubach w Gdyni, stała się motywacją do zakorzenienia języka w obszarze religijnym i wzmocnienia jego prestiżu. Podzieszkowski pisze: do najdoniosłejszych wydarzeń w dziejach Kaszubów XX wieku należała pielgrzymka Jana Pawła II do Polski w 1987 roku. Papież mówił: drodzy bracia i siostry Kaszubi, czcicie tych wartości i tego dziedzictwa,
które stanowią o waszej tożsamości. W Sopocie w 1999 roku wspominał też o znaczeniu znajomości Kaszubszczyzny. Pozdrawiam Kaszubów, lud kaszubski, odwiecznych gospodarzy tej podmorskiej ziemi. Do was przemawiałem w Gdyni w czerwcu 1987 roku. Pragnę raz jeszcze zachęcić was, abyście nadal ściegali swoje tożsamości, pielęgnując więzi rodzinne, pogłębiając znajomość swojego języka i starając się przekazywać swą bogatą tradycję kaszubską młodemu pokoleniu. Trzymajcie z Bogiem zawsze. Natomiast jego słowa skierowane do Serboziczan w Berlinie w 1996 roku były raczej znakiem uznania dla wiernych, dla których serbozycki stanowi stały składnik ich życia religijnego i bezpośredni sposób przyczynia się do podtrzymywania wspólnoty wyznaniowej. Papież wymienił wówczas w Berlinie dwie grupy, które chciałby szczególnie pozdrowić: Serbozyczan i Polaków w Niemczech. Oto wypowiedziane przez niego w języku łużyckim słowa. Z osobitej radością zdrowię was, łużyscy Serbia. Ste mi w osobie bliscy nic jenoś poreci, a zo o madnych stawiznach. Ale przede wszystkim, dokądście wopchowali przez lietstotki wieru i swieru naszej Materi Cyrkwi wosreć sekularyzowanej w okoliny waszego kraja. Ste wostali swierni w czasach przestrzegania a na mocy zajszłych lat. Postańcie na zastupne prostwy Materi Bożej Marii, któryż tak lubujecie, dalej swierne a żywe stawy ludu Bożego. W języku polskim. Pozdrawiam was ze szczególną radością Serbodziecianie z Łużyc. Jesteście mi szczególnie bliscy nie tylko ze względu na język i wspólną historię, ale przede wszystkim dlatego, że przez wieki zachowaliście wiarę i wierność wobec naszego macierzystego kościoła w zsekularyzowanym otoczeniu waszego kraju. Pozostaliście wierni w czasach prześladowań i przemocy minionych lat. Za wstawiennictwem Matki Bożej Marii, którą tak bardzo kochacie, pozostańcie wiernym członkiem ludu Bożego. Ciekawe jest, że w Gdyni i w Sopocie mówił po polsku, natomiast w Berlinie po łużycku. Również w tym przypadku przyczyną tego może być różnica w rozwoju języka standardowego w obu językach. Powstaje pytanie, skąd się biorą omawiane różnice? To jest komplikowana sprawa, ale oczywiście bardzo odmienne były już pierwotne uwarunkowania obu języków. Przy czym istotnym aspektem jest stosunek do poszczególnych języków ogólnonarodowych. Dzieniokowa posługuje się perspektywą historyczną i stwierdza, iż przywiązanie Kaszubów do polskiego przeciwdziałało germanizacji. Jednak to oparcie się na języku polskim spowodowało również, że nie dołowało się kształcić standardowa forma pisania kaszubskiego. W przypadku kaszubskiego koegzystencja z językiem polskim po ustaniu niemieckiego panowania wpływała raczej ograniczająco na rozwój domeny religijnej. Według teorii rybińskiej podobieństwo do polskiego ogólnie przyczynia się raczej do asymilacji. Bliskość dwóch słowiańskich kultur i języków polskiego i kaszubskiego oraz bardzo niski prestiż tego drugiego języka sprawiły, że Kaszubi ulegli silnej asymilacji. Natomiast u Serboziczan kontrast albo konflikt językowy z niemieckim przyczyniał się do rozwoju języka literackiego. A ten język literacki stanowił ochronę przeciwko dominującemu niemieckiemu, co wpłynęło później pozytywnie na rozwój domeny religijnej. Zasadnicze znaczenie ma też relacja religijna z posługującym się większościowym językiem społeczeństwem. U Kaszubów rozwinęła się własna forma ludowej pobożności, która także silnie kształtowała tożsamość etniczno-religijną. Jednak Kaszubi z racji swojej przynależności
nowej nie odróżniają się od pozostałej w przeważającym stopniu katolickiej ludności polskiej. Ich religijność znajduje się więc pod bezpośrednim wpływem polskiego kościoła, także również w odniesieniu do Kasiubów istnieje skojarzenie pomiędzy katolicyzmem i polskością. Z kolei katoliccy Serbodziecianie stanowią religijno-światopoglądową enklawę pośród niegdyś ewangelickiego, a dziś po czasach socjalizmu zazwyczaj bezkonfesyjnego niemieckojęzycznego społeczeństwa. Spodobało to umocnienie związku pomiędzy określeniami serbołżicki i katolicki w opozycji do niekatolickiego niemieckiego otoczenia. U katolickich Serbołżyczan tożsamość etniczna i religijna są ze sobą ściśle powiązane, co sprawia, że bliższe jest pokrewieństwo pomiędzy domeną religijną i etnolektem. Dotąd porównany został rozwój językowej domeny religii w kasiubskim i serbołżickim. Mimo że domena ta odgrywa dzisiaj ważną rolę w odniesieniu do obu grup językowych, widoczne są zasadnicze różnice. Różnice mają również związek z odmiennymi relacjami językowymi i religijnymi ze społeczeństwem większościowym, jednakże nie mogą być tłumaczone jedynie tymi okolicznościami. Chcąc wyjaśnić różne role religii dla zachowania i przemiennego używania języka, Pande i inne zwracają uwagę na kluczowy wpływ ideologii językowej. Jak profesor Dołowy-Rybińska przedstawiła w swoim wykładzie w tym cyklu kasiubologicznym, ideologia językowa oznacza to, co ludzie myślą o języku i komunikacji bądź traktują jako oczywiste. Ku temu zagadnieniu powinny się zwrócić dalsze badania nad rolą religii u Kasiubów i Serbołżyczan. Mam nadzieję, że będę mógł się nim zająć przy kolejnej okazji. Czy sens posługiwania się językiem kasiubskim w sferze religijnej? Chciałbym dzisiaj przedstawić drugi przykład, w którym domena religii pełni funkcję podobniejszą do kontekstu kasiubskiego, mianowicie język Kesen w Japonii. W tym celu zamierzam najpierw na podstawie wcześniejszych wypowiedzi podsumować sens posługiwania się językiem kasiubskim w sferze religijnej. Dotąd zagadnienie to było traktowane głównie z trzech następujących punktów widzenia: religijnego, etnicznego i językowego. Z religijnego punktu widzenia z jednej strony podkreśla się, że użycie kasiubskiego jako języka ojczystego ułatwia zrozumienie treści wiary. O przekładzie Biblii na język kasiubski pisze Treder: przekłady te są strawą duchową dla wielu Kasiubów, katolików, dla których Bóg jest bliższy, gdy do Niego zwracają się w mowie wyniesionej z domu. Za wprowadzeniem kasiubskiego do liturgii argumentowano w ten sposób, że język kasiubski w liturgii dobrze służy pogłębieniu religijności społeczności kasiubskiej i że słowo, którym komunikują się wszyscy w życiu codziennym, funkcjonujące w liturgii, jest w stanie pełniej wyrażać głębię przeżycia religijnego. Podobne wypowiedzi dotyczą modlitwy po kasiubsku. Język kasiubski używany na co dzień może dotykać głębi ludzkich serc i wykraczać poza sferę zwykłego przekazywania informacji. Z drugiej strony użycie kasiubskiego jest również postrzegane jako coś świeżego, co może stworzyć nowe odniesienie do treści, ponieważ msze i inne imprezy w kościele do tej pory odbywały się w języku polskim. Mówienie o prawdach wiary językiem domowym, jakim przez lata był kasiubski, pozwala odświeżyć znaczenie wielokrotnie w kościele już słyszanych słów. O prezentacji Biblii w języku kasiubskim w ramach projektu Verba Sacra dysponujemy następującym komentarzem. Po prezentacji autorka oznajmiła, że czytając Ewangelię po kasiubsku rozumie ją bardziej i dogłębniej
niż w języku polskim. Zaczynam rozumieć ten zwykły, znany, wydawało mi się na pamięć tekst. Zaczynam go rozumieć głębiej. On się gdzieś tam na nowo rodzi. To jest niesamowite. Podobną opinię słyszałem, kiedy rozmawiałem z uczestnikiem mszy kasiubskiej. Opowiadał mi, że po kasiubsku duchowny często czyta wolniej, a wierni też muszą się zastanowić. Tak treść może być przyswajana bardziej świadomie niż w przypadku języka polskiego, w którym liturgia może być mechaniczna, bo tak się do tego przyzwyczaiło. O świeżym podejściu do czegoś znajomego wspominano także w odniesieniu do przekładów Biblii Kasiubskiej. I tak w przedmowie przekładu Nowego Testamentu Eugeniusz Gołąbek wyraził nadzieję, że czytelnicy odkryją na nowo prawdziwą mądrość i świeżość Bożego Słowa. Kasiubska wersja Biblii mogłaby mieć tak odświeżający efekt także dla tych, dla których kasiubski nie jest językiem ojczystym, jak uważał biskup Kotłowski. Dla wielu z nas nie jest on, kasiubski, językiem rodzimym. Gdy jednak głęboko się w niego wysłuchamy, staje się niejako komentarzem do wielkich wydarzeń biblijnych. Kolejnym aspektem użycia kasiubskiego w sferze religijnej jest budowanie poczucia wspólnoty, nie tylko w sensie religijnym, ale także etnicznym, rozumiane jako wkład w umacnienie tożsamości. Świadczy o tym szereg wypowiedzi. Na przykład przez liturgię sprawowaną w rodzimym języku Kasiubów wzrasta postawa duchowa uczestników spotkań i coraz bardziej zacieśniają się więzy łączące społeczność ludu pomorskiego. Albo spełniają one, to mszy kasiubskie, rolę integracyjną w wspólnocie religijno-etnicznej. Powiązanie czynników etnicznych i religijnością może również prowadzić do pełnej sakralizacji etniczności, co obserwowano na przykład w kazniach. Jeśli chodzi o trzeci językowy aspekt, Treder pisze, że przekłady Biblii stały się faktem kulturowym, przemawiającym poważnie za tezą, że kasiubski to osobny język i są pomnikiem literatury i czynnikiem sprawczym w tworzeniu kasiubskiej literatury, zwłaszcza słownictwa religijnego. O funkcjonowaniu kasiubskiego w sferze religijnej jako zasadniczy obszar postrzega się ustne stosowanie języka pisanego. Choć msze i nabożeństwa z liturgią słowa po kasiubsku nie są jeszcze na Kasiubach powszechne, to może ten kanał komunikacyjny obok światowego stwarza nadzieję na transmisję kasiubskiego języka literackiego z tekstów pisanych do komunikacji ustnej. W literaturze naukowej wciąż zdecydowanie podkreśla się, że rozwój w tej dziedzinie przyczynił się do podniesienia prestiżu kasiubskiego i jego nobilitacji. Na przykład funkcjonowanie języka kasiubskiego w Kościele jest chyba jedynym dotąd przykładem celowości i przydatności prowadzenia edukacji językowej zarówno z punktu widzenia księży, jak i wiernych. Główną jest jednak nobilitacja kasiubszczyzny. Tu podsumowałem 3 aspekty religijne, etniczne i językowe. Aspekty omówione w kontekście języka kasiubskiego dotyczą wielu innych języków mniejszościowych lub języków regionalnych. Rozwój języka Kesen poprzez domenę religii. Tutaj chciałbym przedstawić przykład z dalekiej Japonii, gdzie właśnie te aspekty, szczególnie religijne i językowe, doprowadziły do przekładu Biblii na język regionalny. Mowa o języku regionalnym Kesen, leżącego w północno-wschodniej Japonii. Region składa się zasadniczo z 3 gmin: Ofunato, Rikuzen Takata i Sumida,
liczących łącznie około 60 000 mieszkańców. Znajdują się one na obszarze, który został dotknięty przez poważne trzęsienie ziemi i tsunami w 2011 roku. Około 80 domów zostało zniszczonych przez tsunami, a około 2000 osób straciło życie. Po trzęsieniu ziemi byłem reprezentanta w tym regionie, aby włączyć się w akcję sprzątania i odbudowy. Widać, że prawie całe miasto zostało zniszczone. Tak wysoka była fala tsunami, które sięgało aż do 3. piętra. Tego lata ponownie odwiedziłem region. Mnóstwo zostało odbudowane, ale ślady zniszczeń są nadal widoczne. Znajduje się wiele wolnych działek budowlanych. Teraz dochodzimy do spraw języka. Wpływ na to w tym regionie mieszka lekarz Yamaura Harusugu. Kwestią, która zajmowała go obok pracy, był brak pozytywnej tożsamości w jego małej ojczyźnie. Północno-wschodnia Japonia od zawsze traktowana była jako zacofana i peryferyjna prowincja, zwłaszcza od czasu modernizacji Japonii pod koniec XIX wieku. Nie jest więc przypadkiem, że w tym regionie znajdują się niektóre z największych japońskich elektrowni jądrowych. Jedną z nich jest elektrownia jądrowa nr 1 w Fukushimie, która spowodowała poważną katastrofę w wyniku tsunami. Można by tu zadać pytanie o ewentualną analogię do sytuacji Kaszub. Hosoda pisze w Akta Kaszubiana: oto Polska przedstawia plany budowy elektrowni jądrowej na Pomorzu, to znaczy na Kaszubach. W świetle naszych japońskich doświadczeń po 11 marca 2011 roku nie sposób wykluczyć możliwości, że jak w Fukushimie awaria, eksplozja elektrowni jądrowej związana ze stopniem zżenia reaktora może spowodować fatalną katastrofę i skazić całe Pomorze promieniowaniem. Może to doprowadzić do masowej ewakuacji prawie wszystkich miejscowych mieszkańców, co oznaczałoby totalny upadek społeczności kaszubskiej. Doktorowi Yamaura bardzo zależało na doprowadzeniu do tego, aby ludzie byli dumni ze swojej małej ojczyzny. Zakładało to również dowartościowanie lokalnego języka, napiętowanego jako dialekt peryferii, którego mieszkańcy północno-wschodniej Japonii często się wstydzili. Także tutaj można się odnieść do kaszubskiego. W zeszłym tygodniu słyszeliśmy od Aleksandra Lasiukowa o problemie niskiego prestiżu kaszubskiego. Też profesor Justyna Olko w tym cyklu wykładów przedstawiła już wyniki ankiety, według których więcej niż połowa respondentów spotkała się z wyśmiewaniem, żartami lub krytycznymi uwagami ze względu na język, który mówią. Eugeniusz Głowąbek pisze w przysłowiu do przekładu Nowego Testamentu na kaszubski o kompleksie kaszubskim. Drugą sprawą, którą absorbowała doktora Yamaury, było to, że jako katolik chciał nieść przesłanie Biblii ludziom wokół siebie. Jednak to, co przekazywał słowami z japońskiego przekładu Biblii, większość ludzi w jego ukochanej ojczyźnie uznawała za dziwne i nierozumiałe. Podobnie jak w pozostałych częściach Japonii, w regionie Kesen zamieszkuje mniej niż 1% chrześcijan. Jest to duża różnica w stosunku do sytuacji Kaszubów. Jednak potrzeba, by Biblia dotarła do czytelników w takiej formie, że odkryją prawdziwą mądrość i świeżość Bożego Słowa, w słowie Eugeniusza Gołąbka, jest taka sama. Te dwa zamierzenia, stworzenie pozytywnej tożsamości
i wyjaśnienie wiary chrześcijańskiej skłoniły go do przetłumaczenia Biblii na lokalny dialekt, któremu nadał nazwę Kesengo. Go oznacza język, czyli keseński. W tym celu nauczył nawet greckiego, aby móc tłumaczyć z języka oryginalnego. Pierwszą jednak rzeczą, którą musiał zrobić, było znalezienie systemu, który umożliwił nadanie językowi formy pisanej i dlatego opracował ortografię z własnymi znakami diakrytycznymi. W 1986 roku opublikował podręcznik języka z objaśnieniami gramatyki, która częściowo odbiega od standardowego japońskiego. W roku 2000 opublikował dwutomowy Wielki Słownik Keseńskiego o łącznej objętości 2800 stron, ze szczegółowym komentarzem gramatycznym i nawet 34 000 haseł. Wszystko to położyło podwaliny pod tłumaczenie Biblii. W listopadzie 2002 roku jako pierwsze ukazało się tłumaczenie Ewangelii Świętego Marka. Potem 8 grudnia 2002 roku w Kościele katolickim w Ofenato odprawiona została msza z okazji opublikowania tłumaczenia. Mszę sprawował biskup diecezji północno-wschodniej Japonii. Była to pierwsza uroczystość kościelna z elementami języka keseńskiego. Można ją określić jako wydarzenie odpowiadające pierwszej mszy kaszubskiej w 1983 roku w kaplicy Matki Bożej Anielskiej w parafii Wygoda. Interesujący jest tu fakt, że Yamura znalazł własne uzasadnienie tłumaczenia Biblii na język regionalny, o czym pisze następująco. Jezus pochodzi z prowincji Galilei, stolarz z małego miasteczka Nazaret. W tym czasie ziemia żydowska była podzielona na Judeę na południu i Galileę na północ. Stolica Jerozolima znajdowała się w Judei. Mieszkańcy Jerozolimy mówili oczywiście językiem Jerozolimy, który był, że tak powiem, standardowym językiem Żydów i który w Japonii odpowiada językowi w Tokio. Z drugiej strony Galilea to prowincja na północy, a jej język ma ciężki akcent. Galilea jest poniekąd jak północno-wschodni region Japonii. Tak jak w Nowym Testamencie w myśli stwierdzenia coś dobrego może pochodzić z Nazaretu, północno-wschodnia Japonia także była postrzegana jako region bezwartościowy. To połączenie miłości do własnego regionu i poczucia niższości w naszych sercach sprawia, że czujemy się blisko Niego, Jezusa, który był człowiekiem prowincji z mocnym akcentem. Co powiedziano Piotrowi, gdy Jezus został schwytany, kiedy Piotr zaprzeczył, że jest uczniem Jezusa. Ty naprawdę jesteś jednym z nich, zdradza cię sposób mówienia. Jezus, Jego przyjaciele i rodzina nie posługiwali się biegle językiem Jerozolimy czy Tokio. Czy Czesna z Okkraj, to rodzinna wieś doktora Yamura w regionie Kesen, mówiłby dialektem Tokio, zwłaszcza w tamtych czasach, kiedy nie było telewizji ani radia. My, Japończycy z północnego wschodu, chcemy czytać Nowy Testament w naszym języku. Gdyby mieszkańcy północno-wschodniej Japonii kochali swój własny piękny język i używali go jako naczynia dla Bożych słów, jaki nowy świat powstałoby w naszych sercach. Aby tekst Ewangelii naprawdę przybliżyć ludziom, konsekwentnie tłumaczono go w taki sposób, by słowa i składanie brzmiały dziwne dla mieszkańców północno-wschodniej Japonii i odpowiadały temu, jak normalnie mówią ludzie. Na przykład w modlitwie pańskiej fragment Świeć się imię Twoje został przetłumaczony jako bezpośrednie zawołanie. O, jak cenne jest Twoje imię. A chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, jako podaruj nam dzisiaj nasz codzienny ryż. Północno-wschodnia Japonia znana jest z dobrego ryżu, który również kształtuje lokalny krajobraz. Natomiast chleb nie jest czymś powszednim.
Jak tłumaczenie zostało przyjęte przez jego adresatów? Kiedy doktor Yamaura opowiedział matce o swoich planach, powiedziała poważnie, że bluźnierstwem jest przekazywanie Ewangelii w takim dialekcie. On był jednak przekonany, że tak nie jest. Na temat pierwszego publicznego czytania w kościele w Ofnoto Yamaura relacjonuje, że na początku wśród słuchaczy pojawił się dziwny śmiech, świadczący o zakłopotaniu tym, że Nowy Testament jest czytany w ich codziennym języku, którego w oficjalnych sytuacjach często się wstydzili. Ale potem śmiech ustąpił miejsca napiętej ciszy uważnego słuchania. Po lekturze podeszła do niego stara kobieta, wzięła go za rękę i powiedziała w dialekcie: tak mi było dobrze. Chodzę do kościoła od dziesiątek lat i to, co powiedział Jezus, nigdy nie dotarło do mojego serca tak jak dzisiaj. Przypomina to relację z pierwszej publicznej mszy w języku kasiubskim w 1986 roku. Ksiądz Maria Miotk przyznaje, że był początkowo sceptycznie nastawiony do kasiubszczyzny w kościele, ale zmienił swoje nastawienie po pierwszej mszy świętej. Pisze o niej tak. Po zakończeniu mszy świętej ludzie pozostali w ławkach. W kościele zapanowała cisza, przerwana tylko szlochaniem uczestników. Wówczas proboszcz zapytał: a może Kasiubi chcieliby więcej takich mszy świętych? Aplauz wyrażono gromkimi oklaskami. W przeciwieństwie do kasiubskiego, gdzie msze w tym języku upowszechniły się w następnych latach, użycie keseńskiego w kościele nadal ograniczało się do wyjątków. Jednak tłumaczenie na język kesen kontynuowano i przykład Biblii w sposób nieoczekiwany się rozpowszechnił. Celebrowano go nie tylko w regionie poza kręgami chrześcijańskimi, jak uznanie dla dialektu regionalnego i małej ojczyzny. Tłumaczenie było czytane także poza regionem i cieszyło się dużą popularnością, jak relacjonuje Yamaura. Trudno było się spodziewać, że Ewangelie przetłumaczone na ten mały dialekt północno-wschodniej Japonii spotkają się z pozytywną reakcją w całej Japonii. Masz wrażenie, że słyszysz tego głos Jezusa lub o dziwo lepiej rozumiałem Biblię w tym północno-wschodnim dialekcie, którego nie znam, niż w standardowym języku, który powinienem dobrze rozumieć. Takich i podobnych listów do redakcji otrzymałem setki. Tak, Yamaura. Język północno-wschodniej Japonii jest dość trudny do rozumienia w formie ustnej. Kiedy byłem tam pomagać w usuwaniu skutków trzęsienia ziemi, inny wolontariusz z Tokio powiedział, że mowę miejscowej ludności rozumie tak słabo jak francuski. Ale zrozumienie tamtejszego dialektu jest łatwiejsze na piśmie. W pewnym stopniu dotyczy to również relacji między językiem kasiubskim i polskim. O znaczeniu przekładu kasiubskiego dla nierodzimych użytkowników tego języka mówił także biskup Kocłowski. I tak oto dochodzimy do podsumowania i wyznaczenia perspektyw. W wykładzie porównałem najpierw kasiubski z łużyckim, które są bliskie i geograficznie i językowo, a także mają te same podstawy religijne. Jednak domena religii kształtuje się w nich zdecydowanie odmiennie. Pewne zasadnicze podobieństwa do kasiubskiego są widoczne raczej w zabiegach dotyczących keseńskiego w północno-wschodniej Japonii. Chociaż doświadczenia tego języka mają inny kontekst społeczny, mogą być inspirujące także dla języka kasiubskiego. Z kolei wnioski, które można wyciągnąć na podstawie rozwoju kasiubszczyzny, są na pewno ciekawe dla miłośników języka kesen.
Językoznawca Edwards pisze: oczywiście prawdą jest, że każdy kontekst językowy i kulturowy jest wyjątkowy, ale wyjątkowość znajduje się w poszczególnych kombinacjach i wyważeniu elementów oraz czynników, które same w sobie wcale nie są wyjątkowe. Można zatem przypuszczać, że charakterystykę Kaszubskiego można lepiej wypracować poprzez porównania z innymi językami regionalnymi, a także dostrzec wzajemne impulsy i nowe możliwości. To jest bibliografia. Dziękuję bardzo za uwagę. Jestem wdzięczny za Państwa poprawę, pytania, korekturę i rozmowa, dyskusja na spotkaniu.